үгэһин иҥэринэ, көмүлүөк уотугар угуттана, сахалыы толкуйу тобула, ийэ дорҕоону истэ бүгүн биһиги олоҥхобут тула муһуннубут. Бастатан туран, саха буолан сандаарбыт, саха омук төрүт барҕа баайа, сиэдэрэй тыла-өһө аан дойду билиниитин ылбыт Олоҥхо күнүнэн истиҥ эҕэрдэ буоллун! Эҥсиэли хочотугар өрөөбүт уоһу өһүлэр, хонор уоһу хоннорор, айылҕаттан этигэн чуор куоластаах, ааттаах-суоллаах олоҥхоһуттар төрөөн-үөскээн олорбуттара. Биһиги Наммыт улууһугар сурукка-бичиккэ киирбитинэн 46 олоҥхоһут баара биллэр. Дьэ, бүгүн биһиги кэпсэтэр киһибит Нам улууһа киэн тумус туттар, саха тыллаах билинэр олоҥхоһуттара СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Прокопий Ядрихинскай-Бэдьээлэ уонна СССР суруйааччыларын чилиэнэ Егор Охлопков-Буоратай төрөөбүт нэһилиэктэриттэн төрүттээх Вера Цыпандинаны билиһиннэрэбит. Дьэ, Вераны биһиги тоҕо бүгүн биһиги ыҥыран кэпсэтэ олоробут диэн баҕар дьон-сэргэ интэриэһиргиэхтэрэ, сэргээн көрүөхтэрэ. Бүгүҥҥү ыалдьыппыт олус киэҥ эйгэлээх, ис туруктуун үтүө, кэрэхсэбиллээх эдэр киһи буолар. Кинини биһиги Вераны олоҥхону киэҥ эйгэҕэ, нэһилиэнньэҕэ тарҕатааччы, тэнитээччи киһи быһыытынан билинэбит уонна олоҥхо ааттаах-суоллаах олоҥхону толорооччунан билинэбит. Чэ, Вера, саха үгэһинэн ынах маҕараһан, сылгы кистэһэн, киһи кэпсэтэн билсэр куолута дии. Онон аан бастакыннан бу бүгүн биһигини Саха сирэ бүттүүнэ көрүөн сөп. Онон бэйэҕин билиһиннэр эрэ. Хантан төрүттээххиний, бэйэҥ төрүттэргэр устаргар олоҥхоһут дьоннор бааллар дуо, ыллыыр-туойар дьон? Үтүө күнүнэн буолуохтун, күндү Наммыт улууһун олохтоохторо! Эһигини бастатан туран бука барыгытын бу олоҥхобут күнүнэн итиитик истиҥник ис сүрэхпиттэн иэйэн-куойан туран эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Онтон кимтэн кииннээххиний, хантан хааннааххыный диир буолларгыт. Мин үс үллэр үөстээх Өлүөнэлиир өрүспүт Илиҥҥиирэ биэрэгэр эҥэрдэнэн үөскээбит, ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуллубут аан тараҕана сайылыктаах, минньигэһинэн аатырбыт отонноох чап алаастаах, Бэчээлэ Буоратай утуйан үөскээбит Фрунзе нэһилиэгиттэн төрүттээх силистээх мутуктаах буолабын. Ол курдук, мин эһээм, бу кыра эрдэхпиттэн олоҥхо биһигэр мин эһээм миигин бигээн аҕалбыт буолуохтаах диибин билигин буолара. Биһиги дьоммут фермаҕа үлэлиир этилэр, дояркалар этилэр, онон мэлдьи эһээбитигэр хаалар этибит кыра эрдэхпитинэ. Ону дьэ оһох оттон баран маннык оһох тыаһыгар эһээм олорон эрэн мэлдьи тойуктуур этэ. Бу санаатахпына онтон дьыбааҥҥа аҕалан икки өттүбүтүгэр олордон баран олоҥхолуур эбит. Бу санаатахпына кини ырааһынайдаан туттар игин этэ, но биһи ону истэн баран олорор этибит. Ол онно миэхэ арааһата бу эппэр-сииммэр, куппар кини иҥэрбит буолуохтаах олоҥхо кутун. Сөп. Ол аата эһээҥ эйигин этэргэ дылы бу ыллыыр-туойар эргэҕэ олоҥхоҕо сирдээн ааллаҕа дии. Аһаа, ол аата төрөөбүт төрүт түөлбэ олоҥхоһуттарыттан бэйэҥ тирэҕирэҥҥин бу билигин бу ыллыыр-туойар киһи буолан олороҕун дии. Онтон бэйэм бу ол эһээҕин эрэ истэр этин эбэтэр була бу оҕо сылдьан эккирэтэ сылдьан бу ыһыах айан буоллаҕына эн оһуохай дуораһыйар өттүгэр сиригэр кэлэн сылдьар этиҥ дуу эбэтэр бу улаатан бараҥҥын эн бу ыллыырга туойарга холобура үөрэммитиҥ дуу? Эйиэхэ оскуола аайы сылдьан холобура ким үөрэппитэй? Мин оннук олох ол оһуохайы батыспыппын иһин олох өйдөөбөппүн кыра сылдьан мэлдьи хайылыкка сылдьар этибит биһиги. Уонна били дояркалар ыһыахтара диэн буоллаҕына аһаа биһиэхэ Николай Николаевич Туласынов байаанынан ыллатар этэ. Уонна сарсыарда саһарҕа диэн хоһоону начальнай кылааска сырыттахпына арааһата Оксана Николаевна Григорьева үөрэппитэ быһыылааҕа. Ол онон сирдэтэн Көбөкөн ыһыаҕар иһин биирдэ бэһис кылааска тахсан бараммын улахан сыанаҕа аан бастаан ол сарсыарда саһарҕа диэн дьэ кылыһахтаах ырыалаабыппын өйдүүбүн. Наһаа долгуйбутум онно. Ол кэнниттэн оскуолаҕа сырыттахпына Мария Матвеевна Попова диэн сүрдээх үчүгэй саха тылын учууталлаах этибит биһиги. Кини бу тойукка, бу саха норуотун Саха норуотун саамай чулуу айымньыларыгар барытыгар кини уһуйбута биһигини. Биһиги кылааспыт саха тылыгар дириҥэтэн үөрэтэр кылаас диэн баһылаах этэ. Ол иһин хас биирдии айымньыны барытын илдьиритэн, ырытан, ырыатын-тойугун барытын биллэрэн баран тэйэр учууталлаах этибит. Онтон бу билигин эн бу ыллыыгын туойаҕын уонна араас күрэхтэргэ кыттаҕын дии ити эрдэ этэн аһарбытым эн ааттаах-суоллаах олоҥхо толорооччунан биһигин билинэбит чуолаат эн бу олоҥхо толороҥҥун үрдээн иһэҕин буолла эмиэ бэйэн таһымҥын таһааран иһэҕин дии онон ханнык күрэхтэргэ кыттыбыккыный ханнык ааты-суолу ылбыккыный бу көрөөччүлэрбитигэр истээччилэрбитигэр билиһиннэриэххэйиҥ эрэ. Ааттаах-суоллаах диэн наһаа күүстээхтик этилиннэ быһыылаах. Биһиги дьэ Ыччаттарга мин ыччат сааспыттан наһаа ааспытым 2 сыл буолла дии. Ол иһин ыччаттарга дьэ хойут саҕалаабытым мин олоҥхону 23 25 иһин 23 25 сааспар саҕалаабытым ээ. Колледжка культура колледжыгар үөрэнэ киирэн баран Мария Гаврильевна Боппойонова диэн уһуйааччыбыт биһиэхэ олоҥхо персонажтарын, олоҥхо уобарастарын үөрэппитэ. Ол онтон фестивальга Дьырыбына Дьырылыаттаны толорорго били үөрэхтээх киһи быһыытынан матыыптары мин билэр буоламмын сэттэ мүнүүтэлээх дуу, 10 мүнүүтэлээх олоҥхо толорбуппут. Онно миэстэлэһэн бараммын бастаан ол сыл улууска били Омуоһап юбилейдаах ыһыаҕар улууска республиканскай ыһыах буолбута манна Намҥа. Онно кыттаммын соһуччу гран-при буолан хаалбытым. Дьааһык телевизор ылан үөрүүм үрдээн, ол онтон кынаттанан дьэ бу миэхэ бу туох эрэ туһаны аҕалыах эбит ээ диэн бастаан мин олоҥхолоон аҕалаабытым. Онтум да ол олоҥхом сэттэ мүнүүтэлээх, онно дьаха олоҥхоһу кудаһанан сылдьыбыппын быһыылаах бу барахсаны. Онтон ити кэлин Лена Константиновна дьүөгэм Лена Константиновна Марковалыын аһаа кини кэнниттэн саппай уопсан кини ханна барда да тэбис тэҥҥэ бассан кэлсэн кини уһун кутуругар олорсоммун бу олоҥхо эйгэтигэр киирбитим. Онтон бэ киһи бэйэтигэр чугас ылынар олоҥхолоох буоллаҕына ол олоҥхон эйиэхэ түргэнник киирэр уонна өр сылдьар баҕалаах. Мин Дьырыбына Дьырылыаттан наһаа ыарырҕаппытым бу кыыс бу майгыта кытаанаҕын, бу эргэ баран биэрбэтин, бу өсөһүн, дипломнай үлэбин эмиэ онно суруйбут буоламмын Дьырыбына Дьырылыаттан илдьиритэ ааҕан баран үнтү ньиэрбинэйдээн быраҕан кэбиспитим. Ол кэнниттэн ити фестивальга хаҕалаан эмиэ Алантай Боотуру быһа тардан үөрэппитим бастаан 10 мүнүүтэлээҕи. Онтон кэлин ити тэгил бөлөххө киирэн бараммыт толору үөрэтэммит, Аммаҕа бастаан кыттыбыппыт, бөлөҕүнэн бастаабыппыт. Эһиилигэр бараммын, туохха Уус Алдаҥҥа Муҥха олоҥхотугар муҥутуур кыайыылаах үрдүк аатын ыламмын, үөрэн-көтөн аһаа кынаттанан убаһа бириистэнэн кэлбитим. Ол убаһан билигин тэнийэн Ол убаһам оһох тэниппэтэҕим хаччынан ылбытым ээ. Хайдах били хатаан транспортировкатын табыллыбаккабын хаччынан ылбытым. Аһаа уонна икки ол иннинэ үс олоҥхо ыһыаҕар сырыттым да. Бүлүү олоҥхотун ыһыаҕар Мэҥэ Хаҥаластар анал бириистэрин ыламмын бастакы улахан түһүлгэм ол этэ. Анал бириистэрэ диэн туох? Ол мас чороон ылан кэлбитим. Улахан. Улахан мас чороон ылан кэлбитим Мэҥэ Хаҥаластар анал бириистэрэ этэ. Онтон Алдаҥҥа баран ыччаттарга Сэһэн сүнньүн тутааччы диэн эмиэ анал аакка тиксибитим. Онтон кынаттанан аны туохтан тахсан хаалбытым ыччат сааһыттан. Онон бу бэйэбитигэр буоларга били Төрөөбүт истиэнэм кытары көмөлөһөр диэбиккэ дылы улахаттарга киирсэн көрбүтүм. Онно кэскиллээх этээччи диэн анал аат ыламмын эмиэ үөрүүм муҥура суох буолбута. Уонна быйыл бу кэнники быйыл бу ыарыы туран онлайн күрэхтэргэ сайын республиканскай куорат киинигэр кыттаммын эмиэ бастаан турардаахпын. Оттон Биэрээти эттин дьи тэгил бөлөххө киирэммин диэтин. Тэгил бөлөххө кимнээх баалларый? Бу биһиги Наммыт улууһа дуу эбэтэр бу Саха сирин Тэгил Тэгил Нам улууһун ыччатын туохха олоҥхоҕо фольклорга бөлөх этэ. Хэп халайааччыбыт Лена Константиновна этэ. Уонна Үөдэйтэн Геналаах Сёма бааллар. Сахаайа Бускарова баар, Сайдыы кыһа Дайыына Саарын баар, Находкин Ыстапаан баар, Марков Ыстапаан баар уонна Бүтүүк Баһылаҕаһа. Оччоҕуна бу бэйэҕит тэгил бөлөх буолаҥҥыт эмиэ бэйэҕит искитигэр бэлэмнэнии араас өттө буолар буоллаҕа дии. Бэйэ-бэйэҕитин сайыннаран, үөрэтиннэрэн биэрэҕит буоллаҕа дии. Биир сыл адьаха туругуран. Ол кыттан туохтаан баран хайдах эрэ мин ото сааһым тахсан таххан барбыппыт оннук биирдии-биирдии сыыйылламмыт билигин бөлөхпүт үлэлээбэккэ турар. Ол аата ыччаттар бөлөхтөрө диэн сэлэх диэгил бөлөх. Онно хаҥалыттан ыччаттар киирэн истэхтэринэ дьигинэ хайдан иһиэхтээх этибит дии ону тоҕо эрэ быһан кэбистибит. Билигин даҕаны сайыннарыаххытын сөп буоллаа дии эргитэн аҕалаҥыччы. Онтон Веракар бу эн олоҥхону этэргэр онтон тыл иччитэ диэн баар. Тыл иччитигэр итэҕэйэҕин буолла сакральный эйгэ ити аан бастаан олоҥхону этэргэ хараххар иһин ойуулаан иһин көрөҕүн да бу маны бу этэргин бардын. Аан бастаан үөрэтэргэ киһи зубри гынан үөрэтэр. Бастаан олоҥхону ааҕан ис хоһоонун билэҕин, ол кэмтэн зубри гынан үөрэтэҕин. Биһи билигин олоҥхо толорооччулар буоламмыт биһиги ону-маны киллэрэн, эбэн-сабан биэрэр бырааппыт суох. Улахан күрэхтэргэ бардаххына эн бэйэҥ тылгынан онно наһаа элбэҕи эптэххинэ, импровизациялаатаххына эйиэхэ минус буолар. Аһаа. Бу эн биһиги бэйэбит бу биир дойдулаахтарбыт, суруйан хаалларбыт, кинилэр тылларын ууһун барытын биһиги дьоҥҥо тириэрдиэхтээхпит, уларыппакка, тэлэриппэккэ, элбэҕи эппэккэбит эрэ. Онтон билигин олоҥхону айар ыччаттар бааллар ээ. Онтон эн бэйэн ол айар ин таһымҥайын таххал Оо, мин оннук таһым миэхэ кэлэ илик. Ото хаһан эрэ баҕар кэлиэ эбитэ дуу. Ону элбэхтэ олоҥхону ааҕан, элбэхтэ батыһа сылдьан олоҥхо, олоҥхо толорооччулары истэн, ити билигин хаалбыт ахсааннаах кырдьаҕастарбытын батыһа сылдьарбыт эбитэ буоллар, баҕар туох эрэ арыллыа эбитэ дуу. Ыарахан соҕус боппуруос. Онто улуус-улуустар олоҥхолоро араастаах да, уратылаах. Уратылаах бөҕө буоллаҕа дии. Хайдах өттүнэн? Ити Дьааҥы улуустарын олоҥхолоро игин остуоруйа курдук үчүгэй баай олоҥхолор. Чэпчэки баҕайытык киирэллэр. Уонна образтара даҕаны чэпчэки баҕайылар. Биэнин курдук наһаа элбэхтэ кыыһыра-кыыһыра үллэ-үллэ охсуһар игин буолбатахтар кинилэр киэнэ хайда ха-ла-ла-ла-ла диэн олох чэпчэки баҕайытык иһиллэр олоҥхолордоохтор аһаа. Былыргы билигин онтон бу айаллар атын айар олоҥхоһуттар бааллар диэтин дии. Аһа, ол былыргылартан уратылаахтар дуу? Уратылаах бөҕө буоллахтара дии. Билиҥҥи ыччат биһиги син биир уруккуга тиийэр уус тыллаах буолбатахпыт. Хайдах даҕаны ол кинилэри куоһарар да кыахпыт суох. Уонна ону мин холобура тус бэйэм онно санаммаппын даҕаны. Онтон билигин ол олоҥхолуур уолаттар бааллар. Ити Импровизатор. Юра, Юра Борисов да буолла. Юра Борисов ыһылын аайы хайдан иһэр, хайдан иһэр да биһиэхэ манна нэһилиэктэринэн кэлиэ кэлбитигэр мен батыһа сылдьан хаста да истибитим. Кинигэтин тута сылдьаммын олоҥхотун маннык листайдыы олорон кытары истибитим уол эптэр эбэн эбэн иһэр олох. Кини бэйэтин олоҥхото була. Иһиттэн ол бүгүн эн истээчин хайдаҕый даҕаны аһа истээчин эйигин хайдах ылынарый да онтон тэптэрэн эйигин төһөнөн ноолууллар да онтон тэптэрэн тэбиэһирэн кини баран иһэр эбит. Уонна Стас Иванов баар Мэҥэ Хаҥалас. Кини Стас олоҥхотун эмиэ үрдээн сэргээн истэбин. Үчүгэй баҕайы уобарастардаах интэриэһинэй баҕайы олоҥхо. Олоҥхону кырдьык этэргэ киһи били ноо ин диэн маннык хайаан биэриэн наада буолуо дии. Истэллэригэр, этэллэригэр. Онтон өйдүүр киһи бириэмэтигэр ноо диэн тэптэрэн биэрдэҕинэ үчүгэй, онтон били эбиһээт итинник диэн баран бу олоҥхо, олоҥхо толорооччу кыратык тохтоото да ноо диибит диэн буоллаҕына киһини ыһан кэбиһээччилэр сороҕор. Аһаа. Эмиэ ол аата истээччи быраабылалаах буолуохтаах. Истээччи культурата эмиэ баар буолуохтаах. Ону биһиги дьоммутун ол олоҥхону иһитиннэрэ именно үөрэтиэхтээх буоллахпыт дии. Ону билигин биһи кыралаан бу Дария Ноговицына ити көҕүлээһининэн да олоҥхо истиэхтэрин дьоннор баҕараллар эбит Вера кэл диэн биһи бу биир ый буолла олоҥхо истииппит. Бу балаҕаҥҥа кэлэммит аһаа 5, 6 буоламмыт кэлэммит манна аргыый олоҥхо истэбит. Кинилэр истиэхтэрин баҕардахтарына эмиэ хайдах бириэмэлээхпинэн кэлэммит манна иһин чаас аҥардыыта истэн ол кинилэр олоҥхону хайдах ылыммыттарын ырытыһан билигин ол онно үлэлэһэбит. Онтон эн бэйэн бу билигин атын эйгэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьаҕын да, онтон ыллыаххын-туойуоххун баҕаран кэлэҕин дуу, эбэтэр бу дьиэҕэр игин киҥинэйэн ыллыы сылдьаҕын дуу? Киһи тыына быара хаайтарар. Ото билигин атыы-эргиэн эйгэтигэр үлэлии сылдьар буоламмын син дьону кытта алтыһар буолаам дии. Ол онтуойкабынан наһаа туттаҕайбаппын, ыллыахпын баҕарабын эмискэ. Дьиэбэр оҕолорбун кытта олорон эрэн то киэһээтин ыллыыбын иһэн тыыным ыарым хаайтардаҕына уонна маннык ыҥырдахтарына аудиторияҕа аһаа көрөөччүгэ аһаа ыллаатахпына дьэ астынан дуоһуйан барабын аһаа. Уонна хайдах эрэ хороҕор арыллан били олоҥхом уобарастара хороҕор атыннык тупсан кэлэллэр миэхэ. Онтон сороҕор ыарахан баайытык били бу дьоҥҥо этиэтээхпин ээ диэн кэллэхпинэ хара күүспүнэн таһаардахпына ыарахан баайы буолааччы. Онтон Веракор бу маны ыйытыахпын баҕаран бу олоҥхону биһиги бу билигин борустуой дьон хайдах ааҕыахпытын, ылыныахпытын сөбүй? Онтон Мээнэ көнөтүк кэлбэт быһыылаах дии киһиэхэ. көнөтүк ылан ааҕан көрөҕүн булаа дии бастаан. Ааҕан көрөҕүн ону хас биирдии олоҥхо бэйэтэ туспа тыыннаах дии саныыбын. Киһиэхэ тиийэр тиийимтиэ, ону эн ол ол олоҥхону хайдах ылынарын хас биирдии киһиэхэ этэргэ дылы индивидуальнай тус-туспа. Алантай Боотур холобура миэхэ наһаа түргэнник киирбитэ, тыла боростуой баҕайы курдук этэ. Аһа, били сюжеттарынан баран иһэргэ эмиэ түргэн баҕайытык хайдах эрэ өйдөөбүтүм. Атын билигин күн эрили игин ити олоҥхолору ааҕан көрөбүн ээ. Хаҕаланыытын ааҕан иһэн быраҕан кэбиһэбин. Уонна биир олоҥхону эн толору аахпыт буоллаххына хайдах эрэ маннык эбит дии санаатым. Тэҥнээн көрөҕүн. Ону эн кинини ол бастакы олоҥхон эн бу олоҥхону кытары ити олоҥхо киириилэрэ хайдаҕый эйигин диэҥҥин били тэҥнээн көрөр эбиккин. Уонна ким биһиэхэ Миитэрэй Кырбаһааҥкын олоҥхолоох дии. Кини олоҥхото интэриэһинэй баҕайытык саҕаланар. Мин ону наһаа сэргээбитим. Аһаа Гена Игнатьевка биэрбит этэ. Ол олоҥхотун ону бу хаас мин хаайтара көмөкөҥҥө сыттахпына Гена төлөпүөн нөҥүө видеозвоногунан ол олоҥхону толору миэхэ ааҕан иһитиннэрбитэ. Ону интэриэһинэй баай сюжеттаах атын олоҥхолор курдук дьэ ол оҕонньордоох эмээххин олорбуттар уонна дьэ хас эрэ саастара төрөөбүттэр инниэн буолбатах. Кинини хантан эрэ бултаан кэлэр оҕонньору курдук. Атын ис хоһооно. Аһаа, дьэ Сюжета бастакыттан, аһаа, дьэ бастакыттан дьэ ол таптаһан, таҕыллаһан иһин киирэн бараллар. Хайдах эрэ интэриэһинэй баҕайы этэ. Олоҥхоттон тыла-өһө минньигэс, энергетиката олох туспа айылгылаах дьэннэрити үөрэтээччилэр, чинчийээччилэр иһин этэллэр. Дьэ, онтон дьон төһө олоҥхону ылынары, сэҥээрэри, ити холобура ити бу күрэхтэргэ кыттабын диигин дии. Ити күрэхтэргэ иһин бу боростуой дьон төһө кэлэн истэллэрий эбэтэр бу бэйэҕит эрэ күрэхтэһээччилэр буолааччы диэхпин баҕарабын. Ото муҥха олоҥхотугар игин ол ыытыллар сиригэр кэлэн истээччилэр баар буолаллар, көрөөччүлэр. Аһа. Уонна үксүн онту ити туох кыттааччылар бэйэбит элбэх буолааччыбыт, ол иһин бэйэ-бэйэбитин истээччибит. Ону кыракый оскуола оҕолорун аҕалан иһитиннэрээччилэр. Оҕону кыра эрдэҕиттэн истэ үөрэннэҕинэ, киһи кулгааҕа истэ үөрэннэҕинэ ылынар баҕалаах олоҥхону. Ааһа сыһыарыахтаахтаах диэн. Оччоҕуна дьэ бу ити этэн бу этэргинэн кыра оҕолор сыстаҕас буолуохтаахтар кыра оҕолоруттан кыра оҕолорго диэн дии. Төрөппүттэргэ ол аата бу инньэ диэн сүбэлиэххин баҕараҕын буолла. Бу эдэр кыра эрдэхтэриттэн оҕолор фольклорга. Оттон биһиги саха норуота ол тылбыт сүттэ даҕаны биһиги сүтэр кутталлаахпыт. Онон биһиги билиҥҥи эдэр ыччаттар бу орто саастаах көлүөнэлэр да оҕолорбутун сахабыт тылыгар иитэр ыаллаах биһиги кыра эрдэхтэриттэн остуоруйа курдук олоҥхобутун боростуой тылынан кэпсээн дуу билигин кыра оҕолорго аналлаах олоҥхо тыла бөҕөтө боростуойдук суруллубут кинигэ бөҕөтө баар. Билигин сүрэҕэлдьээбэккэҕин эрэ аахтаххына литература элбэх дии. Ол онон хас биирдии дьиэҕэ оттон аргыый туох эрэ программа айан киирэн инньэ хайаатахтарына баҕар 10 сылынан оҕо барыта олоҥхоһут буолан эппин дии. Сөп. Бу маннык ыйытыахпын баҕарам диэн. Эн фольклор бу биир эрэ көрүҥүн тутаҕын дуу, бу олоҥхону эбэтэр бу атын эйгэтиттэн, атын көрүҥүттэн эмиэ тутаҕын дуу? Чабырҕах. Олоҥхоҕо дьиҥинэ фольклор бары көрүҥэ барыта баар диэччилэр дии. Ол да буоллар мин чабырҕаҕы ыарырҕатабын. Үөрэттэхтэринэ оттон маны уһуйар киһи баар буоллаҕына бу маннык гын диэтэхтэринэ толоруохпун син. Хомустаабаппын, хомуһу боростуой тардыыларын тардабын. Оһуохайга кына оһуохайга кыначчыт буолуохпун иһин. Бэйэм биирдэ эмэтэ олох бу иэйэн-куойан туран дойдубар иһин тиийдэхпинэ оһуохайдааччы. Олох биирдэ эмэтэ таххар, аны оһуохай тылын сатаан үөрэппэппин. Киирбэт да? Үөрэппэппин олох. Аһаа. Дьон этэрин элбэхтэ иһиттэхпинэ, ол онтон сыымайдаан бэйэбэр били тута хоһуйар тыллар кэллэхтэринэ оһуохай тылын таһаарабын уһуктаһуом. Ону тойугу оттон тойуктуубун, норуот ырыатын син дьон сиэринэн ыллыыбын. Чэ, күн бүгүн оттон бу талааннаах олоҥхоһуттарбыт сыдьааннара, утумнааччылара салҕанар диэтибит Норуот ырыаһыта Тихонов Константин Никонович бу хомойуох иһин олохтон туораабыта 2017 сыллаахха уонна Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Соколова Ефросинья Васильевна да 2010 сыллаахха эмиэ бу наһаа биһиги Нам улууһугар олоҥхону тэнитээччи, үөрэтээччи, уһуйааччы дьоннор бу барбыттара уонна хомусчут импровизатор Дмитрий Иванович Кривошапкин билигин ааттаатыбыт дьиэ. Аны бу кэнчээри бу дьоммут холобура Лена Маркова, Петр Попов, Дайыына, Эн, Вера да олоҥхону сайыннарыыга, үөрэтиигэ өйдөрүн-санааларын оттон уурбут дьон буоллаххаччы. Бу Лена Константиновна наһаа үчүгэйдик бу Константин Никонович туһунан ахтан аһарбыта. Наһаа үчүгэйдик кинигэтин презентациятыгар этэ. Ону эн Константин Никоновичка уһуйуллубутун дуу? Һоо, мин уһуйуллубутум. Аҕыйахта били манна мин дэриэбинэҕэ олорор этим буоллаа дии. Ол иһин Көбөкөнтөн туох эрэ улахан ити тэрээһиннэргэ кытта кэллэхтэ ол онно эрэ ол көстүүнү эбит көрсөн алтыһан ааһар этибит. Олох бу маннык диэн элбэхтэ сылдьыбатаҕым. Лена наһаа үчүгэйдик ахтан аһарбыта олох кыргыттарым диэн көстөкүүнэмнэ диэн буоллахтара дьэ уонна бу Дайыналаах кытта элбэхтэ сылдьыбыттара. Кыргыттарым диэн олох анаан бу кинилэри батыһыннара сылдьан олох бу бу билигин Лена бу кэлбит туохпар бу билигин уһуйааччы быһыытынан кэлбит бу Көстөкүүн Николаевичка махтаммыта наһаа үчүгэйдик эппиттэрэ. Вера олоҥхоҕуттан быһа тардан биһиэхэ иһитиннэрэн биэрэр көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр. Мин өссө төгүл бу олоҥхо декадата арыллыбытынан бу биһиги олоҥхобут өссө да хайда турдун, үүнэ турдун диэн туран биир дойдулааҕым Егор Герасимович Охлопков Буоратай Алантай Боотур олоҥхотуттан быһа тардан төһө тыыным тиийэринэн, төһө ырыам тахсарынан холонон көрүөм. Былыргы быһылааннаах, былаҕайдаах сыллар быралыйар быраман мындааларыгар Урукку оһуордаах, охсуһуулаах одун дьыллар уларыйар унаарбыт түгэригэр, эргэтээҕи тиһиилээх, иирээннээх, илбистээх дьыллар чиэрэ санараа өттүлэригэр, нуучча диэн тунуйа илигинэ, саха диэн хаҕалана илигинэ, омук өһүк диэн олохсуйа илигинэ, үөһээ бөҕөлүгэрдээхтэрэ түүн атаан былдьаһалларын саҕана, аллараа бөҕө дьырҕалаахтара аата үүтэ уһуох алдьархайа тардалларын саҕана, Орто дойду туйгуттара оһол иирээн эҥэрдэнэллэрин саҕана сэт-сэлээр диэн дэлэйэ илигинэ айыы-хара диэн аахайыллыбат эрдэҕинэ буруй диэн муунталаммат эрдэҕинэ аҕыс иилээх-саҕалаах аан ийэ дойдум аан маҥнай ылларыгар аан дойду аҕыс анды балык анаабыллаах тоҕус туут балык тулааһыннаах эттэ тиит балык тирээбиллээх үс сордоҥ балык өһүөлээх үөскээбит үрдүһү Ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон тахсар ыйдаах, уолан бүтэр уулаах, уоста сүтэр оттоох, оһоллоох иирээннээх, ороскуота биллибэт орто туруу буор сибиир дойду ол курдук оҥоһуллубут эбитэ үһү. Аан дойду алгыстаах ыччатын орто дойду оҥоруулаах оҕотун олорор ордуутун ордуулаан көрдөөххө үс күлүктээх күндү көмүс дьиэтин көрөн истэххэ, дьигиһийбит ат тиритэ иһиэрин тиийэр дьэллик маҕан тиэргэннээх эбит, көлөһүннээх ат көбө хаба иһиэрин тиийэр күндүл көмүс күүлэлээх эбит. Аҕыс кыыс дьахтар албаһынан аһар алтан дьаархалҕан нарыйа баттаан көрөн турудахха, киэҥ алаас курдук кэтэҕэриилээх, улуу алаас курдук улаҕа диэкилээх, суома алаас курдук суол ааннаах эбит. Дьэ айгырыа диэн аҕыс тиит амаҕаччылаах эбит, Тулхадыйа диэн тоҕус тиит тулааһыннаах эбит, Өҕүллэҥнии диэн үс тиит өһүөлээх эбит. Маннык бэйэлээх ийэ киэли сир иэримэ дьиэ туһааннаах тойоно аналлаах иччитэ кимий диэн ирдээн-бураан иһиттэххэ, өйдөөн-дьүүллээн көрдөххө, аан дойду алгыстаах ыччата буолбут орто дойду оҥоруулаах оҕото буолбут ала кэрэ аттаах Алантай Боотур диэн киһи буутун этэ буһан, сиһин этэ ситэн күүстээххэ көрүҥнээх, быһыйга быһыылаах бухатыырга мөссүөннээх киһи эбит. Кини балта бэс тумула быстыбатын курдук мэҕил сиэр аттаах Бэйбэҥсэ Куо диэн көрөр дьүһүнүнэн көрүсүөргү үтүө дьахтар үөскээн олорор эбит. Ытык уҥа иһиппит ырҕа дьаама туолбут былыттаах халлааҥҥа быган көрбөтөх халлаан таҥараҕа хайыһан көрбөтөх киискэ кистэнэн саарбаҕа саһан буобураҕа мунан көмүс чулаан иһигэр үөскээн олорор эбит. Маннык үтүө дьахтар өр барар үрдүк аатыгар улуус-улуус туйгуттара омук-омук ааттаахтара кэлэр-барар буолбуттар. Дьэ ол кэлин кырыытыттан күтүөт ааттаах орулуур уот моҕой ата ааһан истэҕинэ биһи киһибит кыргыстаах халлаантан кылабачытан аҕалан ат баһын быһа дайбаан кэбистэ. Онуоха абааһы уола ата өлбүтүн билбэккэ олорон сор улаханнык соһуйда, үс саһаан сиргэ үөһэ өрө ыстанна, түөрт саһаан сиргэ туора ойдо даҕаны ала кыраттаах Лантай Боотуру көрө түһээт ымдаан, эккин ырыатын ыллаан, субан дьайаан тойугун туойан барда. Өрө дьыала ерте оҕолор туспа улуус тойоно атын улуус ааттааҕа ала кэрэ аттаах Алантай Боотур тустуу дини бэйэҕэр дорообото тута туруой Үтүө киһи диэххэ дылы, бэрт киһи диэххэ дылы, оонньоотоҕум баҕас тугун солоҕойой, соноҕоһум оҕотун тоҕо баһын быан кэбистин, дьон нохоо мин диэтэх киһини баччалаах дойдуга ыҥыран ылаҥҥын эттээх бэйэбин эмэниттэн, сыалаах бэйэбин сыманыттыҥ, Сирэйдэри сиэҕим, буордары алыаҕым, балтыгын биэрэр биэрбэт тылгын биллэрэ турай диэн баран илгистэн ылбытыгар аан дойду атыйахтаах угутун дьалкырыс гына түстэ. Дьэ доҕоор, ээ ааста тиирэн иҥэрдэрэн бардылар, хаһыытаһа түстүлэр да халбардыспытынан бардылар, өттүктэһэ түстүлэр да үөгүлэспитинэн бардылар. Ол курдук үс түүн бииһин түһэрэн хабыс-хараҥа буолла. Ол кэнниттэн төһө да өр охсуспуттарын кэнниттэн билбэтим биһи киһибит тэптэҕин аайы тэмтэритэн истэ, оҕустаҕын аайы одьуҥнатан истэ, айыы бухатыыр абааһы уолун өр да өтөр да гыммакка үс былас кумах ыһыллыар дылы тиэрэ быраҕан түһэрэн баран уолугар тахсан туора олорунан кэбиһэн баран сытыы кылыс быһаҕын хостоон ылан уолугун үүтүгэр батара анньан баран самаҕын турайыгар дылы хайа тардан кэбистэ. Дьол кэнниттэн кэннин диэки дьахтар киһи убаан дьайаан тойуктаах ыар дьаҥсал ырыалаах санныттан таптайан турар суон тойугун хоһооно маннык эбит Көрө көрө Убайдатар убакым аҕалатар аҕакым тохто болҕой эрэ Ким хайа кэллиҥ диэтэргин эн көрдөр хараҕыҥ харата көмүлүйдэр сүрэҕиҥ чопчута Буолабыт бэс тумула быстыбатын курдук мэҥин сиэрэ аттах бэйбэҥсэ куодьэн Эн баатыҥ кэлэн турабын, дьүөкэбис быра абаһы этин саа хара басты. истэн баран бии киһибит дьэ барыах дьиэтэ даҕаны атын мииннэн бардылар да биирдэ мэлис соҕотохто суох буолан хааллылар. Ол курдук төһө да өр айаннаабыттарын билбэтин биирдэ өйдөөн көрбүт адьарай аймаҕын аныырдаах аартыгын таҥнары түһэн иһэр эбиэт. Онтон өйдөөн көрбүтэ адьарай кыыһын атамаанын көстүбэт кыыһын сүрдээҕин ыга кыһан иһэр эбит. Кыыс кыскыйдааҕына обургу көй киинигэр көмүс ньээкуйатыгар тиийэн кэллэ даҕаны киһини атытта сулбу тартан түһэрэн дьиэтин иһигэр умса анньан кэбистэ. Уонна чэҥ ылан кээспит кэрэх тириитэ тэллэҕин кут тириитэ уорҕанын сымара таасыттыын булан ылан орон оҥорон дуомнаата. Ол кэнниттэн үрүт таҥан хастыы тутта, алын таҥан ньылбыы тутта даҕаны ыты былыты үөлээбит курдук ыыраһытыйан ырыалаах ыппыта маннык эбит. Иһиликпинэ таһылыкпын, иэдээникпинэ куодааныкпын, дойбаҕа соҕолуу Ала кэрэ аттарада хаалан тайдыр баатыр даҕара даҕаччуак мин диэтэх дьахтар сэттэй биир улаҕатынан тэлэкэлчийэ ырыттым да эйиэхэ тэҥнээх эр киһини булан ахан көрбөтөҕүм Сириэн суоҕа сэттэ туутум дэгиэ хара тыҥырахтал биин бэрдэ буолабын. Тоҕус өлөмөн эрикчэй эмээхситтэр систэрин уохтара ииринини кэлинини кэбиһэрдэ хахан дьахтарбын. Даҕырдаатыр даҕаччуа кэни бии халбаспыппыт кэннэ аҕыс ала кыыс тоҕус тараҕай уол ырыгастау буллуохтара диэтэҕэ. Иччилээх истэн баран бии киибит киил мас курдук кэдэрги таттарда чуор мас курдук чоноччу таттарда даҕаны кыыс кыскыйдаан куону сиһин үөһүн ол дойдуга ыт кус ыһа оҥорон ыһан тоҕон кэбистэ. Дьэ уонна хара этириитэ хайгыалаах хара уорба аартык устун үөһэ өрө хааман тахсан бара турда. Тахсыбыт аартыгын кыһыҥҥыны кырыатынан билэн, сайыҥҥыны самыырынан көрсөн, сааскыны хахсаатынан түбэһэн, сатыы өр үлүгэр хонукка айаннаан, сыа бэйэтэ сылайан, эт бэйэтэ эмэхсийэн, көй киинигэр көмүс ньээк уйатыгар тиийэн кэлэн көрбүтэ, туох да тойук дорҕоон иһиллибэт, тыас-уус биллибэт эбит. Арай бу олордоҕуна күн оҕото көлөтө айыы оҕото уон былас унаар солко кутуруга убуруйбут эттэ былас тэлии көмүс сиэлинэлэччи бырахпыт түөрт түөрэм туйаҕын түһэрин дьүүгүтэ биллибэккэ тойон иччитин иннигэр кэлэн хаҕыс гына түһээт урааҥхайдыын олуйан бу курдук диэн ыллыы туойа турбут эбит Анньабын тыбырыкпын табырыкпын торҕо уодьуламмын тарадар тойон иччигэйим барахсан Эн тугу билиэххиний? Мин диэтэх кистэр кулгаах энэлгэнэ көрөр харах кыраҕыта. Мин истибитим, онтон тордохтоох туо дьааҥы дьулайыгар дойдулар. Үс дуй биитэрэн үөскээн олорор. Онтон улахан уоллара көмүс хайыһардаах күн эрили букатын кубулунан кэлэн балтыгын уоран талаан барды. Хайдах гынан ситэҕин дьолун билиэҕим Анньабын тыбырыкпын табырыкпын диэтэҕэ. Вераҕа улахан махтал. Олоҥхону аатырда сылдьар, тэнитэр, кэнчээри ыччакка тиэрдэр киһи буолаар. Бу курдук баҕа санааҕын бэйэн ис эйгэҕин сымнаҕастык, толорутук истэҥҥин аартык суолун аһыллан, тэнийэн истин диэн бэйэбит баҕа санаабытын этэбит. Махтал, эһэппиккэ туолбут.